Muntu murume umwe wa ntura ya Mitheru nagutariria kimako kiawe ni nyuma ya muntu muka wawe kuura kuma ntuku ya Jumanne kuma mathani ma Kibuai na atonekana mwanka umunthi. Boniface Mwenda akiaria na andiki ma nteto ariuga makinyire mucii ntuku ino na muka aumagaruka banini, indi atacokire kairi mwanka muthenya umunthi. Ariuga atayukia thimu yawe athie nayo kana nkinyagia nguo ciawe. Martin Mugambi ataririe riboti ino. Ieba kithikiro na nkinya uguaya nwabukunikite iguru na matuma muthaka Boniface Mwenda kuuma thokoni ya Magundu wandi ya Mitheru kiri gicigo mbunge kia Mara. Nyuma ya mwekuru wake kuura ntugu ya Jumaine utugu na njira ya kiriga njira itakumenyeka. Riu gino ntinyari kira rukumbigua ri, wau ri, watwika nukumbigua, kana nukumenya wi umwe na wi salama. Ringa no thimu umbire kuria uri, umbire wi salama, nkinekanirwa. Uguaya bwa Mwenda na mwana wake batikumenya kira kiarikanire na mwekuru wake ntuguni ya Jumaine utugu. Aratigire nkima na nkinya gitunguru riko na akumagaruka ta muntu wathi gutua mata mwanka imunthi ti mwoneku kana gucoka. Riu kiguntithia mono ni buria aumire, ona atarutite mantu batwete ni gawa twarugire, aumire, na thimu ye atigire methani o au, na mbeca atigire methani, guti gintu achukia no kiriku. O buria kaina slippers. Riu kina gikumigura nkarigwa atiri, ona kethwa athurite akathi ri, muntu athia atiga guti no kimukia yamba kujukia akathi nakio. Tena, kuma ntuku iu mwanka umuthi, kuringana na bundi mwiji, atika ntuku icio atije po mwana akari. Ona thimu iria mutingiru. Ntumwa ya muthaka Mwenda ikithaithanagirwa kiri mwekuru wake Jennifer Kawira na aturi ba thoko ii ni a Magundu. Na turekaranagia nawe muthenya wa iri, nirio na twari nawe akiogoro. Riu nkuthi kumama ni uu, nirio riu ndagwire muntu aya akimbira muntu aya ni aundire. Muntu ona thimu atakamata, ona mwana atigire nyomba atirugirite, na aria enkithwa ari egue kiao kia mwana, acoke ki mwana, nontu ni mwana munini, nikenda egue akiganira, ingi ona mwene egue akiganira nkoro, nontu ni akumenya, ni akumakania na aria ari. Mwenda ariuga bakuma wira ntugu ino ya Jumaine ugoro bararaniria kabu na mwekuru wake urarugaga. Aragitanga gitunguru na nkima iri riko na araumagaruka ta muntu wathi gutua mata ari mucoki mwanka imunthi atoro arabirwa kana kugwetwa kana nkinya kwonwa. Ndeto kirangagia wau muntu twarangirie ugue makwitinya rwaria, miario, no bati tutatika no atia. Story wiki nathira, na nkiendelea na wira, akiendelea na kuruga, na nkiendelea na thimu yakwa mbikarite ndi au. Riu o au, bwarikire kuruga nkima, coka reng'ang'a gitunguru, kirauma nja, kirauma kiri gitunguru na kuuma nja ta muntu utiite nja acokete. Riu ndekara nyomba, kintu gikari ngintu thaa 5. Ndetera, ndetera muntu acoka, atacoka. Uguaya bwa aturi ba nturene ya Magundu igwarira ichanga cha biantu aka kwithirwa bari bakuu na njira itakumenyeka bingite nthiguruni ya Kenya. Ni tukumaka mono nontu o muntu ari ura wathikiria ukeigua ianga muntu ekara athukira guntu, riu ni tukumaka mono. Kuria enkirwe ari ni ageria utu ona akaringira mwene thimu amwire ari o sawa, ingi nacoke gikana. Nkiripotera Weru TV.